Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini saya akan membahaskan kamu pasrah, bagaimana dia. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu bagaimanakah reaksi dia ketika kamu mulai menjauh dan memasrahkan sahaja hubungan ini. Apakah reaksi-reaksi dari si dia terhadap perubahan dari pihak kamu. Okey guys, kita skip intro dan akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita mulakan dahulu dengan mengecek siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini seseorang yang sedang berdealing dengan kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini, seseorang yang sedang kamu pasrahkan hubungan ini, dan bagaimanakah energi dia saat ini. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini. Cultivating prosperity. Wow. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat baik ya, ataupun sangat bagus dalam menghasilkan penghasilan teman-teman. Seorang yang sangat rajin bekerja. Orang ini sangat memprioritaskan atau memprioritikan pekerjaannya. Ada kalanya ada sisi pengabaian dari si dia sehingga kamu merasakan apakah dia masih mencintai kamu. Orang ini giat bekerja, mungkin mempunyai 2-3 pekerjaan atau menjalankan perusahaan sendiri seperti pertanian. Di sini ada gambar berkebun teman-teman ya. Seseorang yang menjalankan pertanian itu adalah perniagaan ya teman-teman. Dia mungkin menjalankan pertanian sendiri, bercucuk tanam, menghasilkan sayur-sayuran, jagung dan sebagainya. Orang ini sangat rajin bekerja dan sangat fokus akan penghasilan, sesuatu yang membuahkan hasil. Dan sepertinya saya merasakan mungkin orang ini mempunyai ladang, tanah dan sebagainya. Mungkin juga mempunyai ramai pekerja-pekerja yang turut bekerja bersama dengan si dia. Yang pasti orang ini sangat fokus akan pekerjaannya, perniagaannya, dan ada kala mempunyai sisi pengabaian, yang bermaksud kadang-kalanya dia mengabaikan kamu. Mungkin kerana terlalu sibuk bekerja dan sebagainya. Ada banyak kad yang keluar di sini, kita shuffle kembali. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini, seseorang yang sedang berdealing dengan kamu. Wow, opening to love. Saya merasakan orang ini sewaktu mengenali kamu, dia mungkin seorang yang agak malu dan tertutup. Tetapi setelah beberapa waktu, dia mulai bersifat terbuka. Dan sepertinya daripada kad kedua ini, saya merasakan di tahap awal orang ini tidak jatuh cinta dengan kamu. Tetapi seiring berjalannya waktu, hari berganti hari, sepertinya hati dia mulai terbuka untuk kamu. Mulai mengenali siapakah kamu, mulai jatuh cinta akan diri kamu, dan sepertinya dia tidak perasan teman-teman, dia tidak menyedari yang dia mempunyai perasaan ini yang perlahan-lahan ya. Kamu lihat ada api yang keluar di hati ini ya, yang menunjukkan secara perlahan-lahan mulai mempunyai perasaan kepada kamu. Tetapi saya merasakan orang ini seperti, jika digabungkan kedua kad ini, dia seperti menepis perasaan ini teman-teman. Seperti lebih cenderung bekerja, menjalankan kehidupannya seperti biasa, dan dia membawa perasaan ini seperti mengikuti alur saja, biar ia mengalir sendiri, melihatkan bagaimanakah kemajuan hubungan ini, sama ada dia dapat melupakan kamu, melepaskan kamu, ataupun hanya membawa perasaan ini ya. Kamu lihat ada perasaan yang dibawa bersama di atas sampan kecil ini, menunjukkan orang ini seperti mengikuti arus, tetapi secara perlahan-lahan mempunyai rasa cinta terhadap kamu. Tetapi entah mengapa ya, perasaan ini semakin hari semakin membara, tetapi orang ini memang ada sisi pengabaian. Seperti bersikap cuek, tidak mengabari, lebih mementingkan kerjanya, mementingkan kesehariannya,
dan adakala tidak begitu terbawa-bawa dengan perasaan ini. Tetapi jika ditanyakan mengenai perasaan, dia mempunyai perasaan yang sangat besar buat kamu. Kamu boleh lihat ya gambar ini teman-teman. Hati yang begitu besar, tidak sesuai dengan saiz ya. Saiz fizikal sampan atau bot kecil ini, yang menunjukkan dia mempunyai perasaan yang begitu besar buat kamu. Healing the past, wow. No wonder ya, orang ini sering-seringan terluka, dikecewakan di hubungan di masa lalu, dan dia merasakan agak takut untuk bersikap terbuka atau membuka hatinya lagi untuk hubungan baru. Dia merasakan dia sering dikecewakan, sering ditinggalkan, sering terlepas jodohnya. Maka dia seperti sudah lama ya membawa diri begini, maka seperti masih lagi kadang-kalanya cuba mengubati perasaan-perasaan yang dikecewakan sebelum ini, ingin mengubati luka-luka yang lama, membuatkan dia merasakan seperti maju mundur dengan kamu dalam hubungan ini. Padahal teman-teman, dia mulai menyedari dia memiliki perasaan untuk kamu. Dan ini sepertinya membuatkan dia takut. Saya melihatkan dalam gambar ini ada hutan ya. Saya entah kenapa saya menarik energi seperti dia takut dan ragu akan perasaan ini. Apakah dia seharusnya menyambut, menerima perasaan ini seadanya, ataupun dia seolah-olah seperti saya sampaikan awal tadi, ingin menepis perasaan ini ya. Sebelum kad ini dibuka, saya menangkap dia cuba menepis perasaan ini, seperti tidak mahu melayan apa yang sedang dia rasakan dengan kamu ya. Begitu pelik orang ini ya. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Siapakah dia dan energi dia saat ini? Kamu pasrah. Bagaimana dia? Kita akan lihatkan. Believing in magic. Teman-teman, orang ini bukan saja mengikuti alur, cuba menyembuhkan luka-luka di masa lalu, masih ada sisi tertutup, seperti perlu diberikan suatu waktu ya bagi dia mulai berproses, berubah daripada keadaan kondisi tertutup ke sebuah keterbukaan. Dia memerlukan, it's like a journey, perlukan waktu bergerak secara perlahan, tidak terburu-buru, dan kalau boleh inginkan kepastian sebelum dia benar-benar membuka hatinya untuk kamu. Orang ini cenderung mengambil waktu sebelum dia merasakan kenyamanan atau dapat menjadi dirinya sendiri depan kamu. Maksudnya benar-benar comfortable, benar-benar selesa, benar-benar nyaman. Tetapi dia memerlukan waktu untuk benar-benar terbuka dengan kamu. Orang ini mempercayai ya, kehadiran kamu ini seperti sebuah magic. Tanpa diduga, tidak ada angin, tidak ada hujan, tiba-tiba kamu hadir di dalam hidupnya. Dia merasakan kamu ini seperti sebuah hadiah yang sangat berharga. Kehadiran kamu juga mewujudkan kembali ya, sesuatu yang dia sudah cuba lepaskan. Perasaan cinta, kepercayaan dalam perasaan bercinta, kegembiraan itu, dia sudah lepaskan semua ini, seperti sudah lama tidak mahu lagi ya diganggu akan perasaan-perasaan seperti ini. Tetapi apabila kamu wujud, kamu seperti apabila kamu hadir, kamu kembali mewujudkan magical moment di dalam hidupnya. Dia merasakan begitu bahagia bersama dengan kamu. Saya dapat menangkap sedikit energi seperti dia masih melayan kamu di sini ya. Mungkin sebatas kawan baik, pendekatan, teman tetapi mesra, something like that, dan masih bergerak ke tahap yang lebih serius. Itu akan memakan waktu teman-teman. Tetapi kerana dia seorang yang tertutup, memerlukan waktu untuk bersifat terbuka, tetapi secara perlahan-lahan it's progressing, ada kemajuan. Tetapi entah mengapa ya, kamu sudah merasakan lelah kerana sikap dia yang tertutup, suka cuekin kamu, tidak meyakinkan, membuatkan beberapa di antara kamu di sini sudah pasrah. Maka keluarlah tema readingan hari ini. Kita akan lihatkan setelah kamu pasrah bagaimanakah si dia. Kita lihat lagi, siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini. Saya menangkap energi seorang yang sangat suka bergurau senda dengan kamu. Walaupun ada sisi pendiamnya si dia, dia seorang yang sangat kreatif. Dan untuk kamu dia sentiasa akan berusaha atau cuba mengusahakan sesuatu untuk membuat kamu ketawa, untuk membuat kamu senyum, seperti ingin membahagiakan kamu. Tetapi orang ini memang memfokuskan kepada pekerjaan. Dia seorang yang sangat kreatif teman-teman. Making a difference. Di sini saya merasakan teman-teman ya, ada perbezaan di antara kamu dengan dia.
Seperti contoh ya, mungkin kamu memiliki pasangan, dia seorang jomblo atau seorang janda atau duda, atau terbalik. Mungkin juga kamu single, dia single, tetapi mungkin ada perbezaan yang lain seperti perbezaan usia, agama. Dan di sini, making a difference menunjukkan kamu dengan dia walaupun ada perbezaan, kamu berdua seperti membuat satu perbezaan yang sangat ketara. Walaupun ada perbezaan ini, tetapi kenyamanannya di antara kamu dengan dia ini begitu magical, begitu amazing. Walaupun ada perbezaan agama, usia, status, tetapi di sini seperti kamu dengan dia berjaya membuat satu perbezaan di mata orang ramai. Yang hubungan ini baik-baik sahaja. Mungkin dimulai dengan sebatas kawan baik, kawan rapat. Dan di sini sepertinya orang ini sangat bahagia dengan kamu ya. Dan sepertinya sehinggalah saat ini dia masih menganggap kamu sahabatnya walaupun perasaan dia mulai bertumbuh. Tetapi sudah saya sebutkan awal tadi, sebelum 3 kad ini terbuka, saya tidak tahu mengapa dia seperti cuba menepis. Apakah dia memiliki ketakutan, keraguan, masih bersikap tertutup kerana healing the past ini ya, perkara-perkara yang berlaku sebelum ini di dalam hidupnya membuatkan dia tidak begitu yakin akan hubungan ini. Kita lihat lagi. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Savoring pleasure. Teman-teman, saat ini saya merasakan dia hanya santai sahaja dan cuba mengambil hubungan ini dengan sikap santai. Seperti mengikuti alur, melihatkan bagaimanakah hubungan ini akan ke depannya, seperti berpasrah kepada takdir dan relax sahaja. Nah, di sini saya menangkap kamu lebih menginginkan kepastian. Contohnya, apakah dia benar-benar mencintai kamu? Walaupun mungkin ada halangan di sini, tetapi kamu seperti tidak yakin apakah dia benar-benar mencintai kamu dan orang ini sepertinya gagal. Masih belum bersedia meyakinkan kamu atau dia sendiri masih lagi sedang berproses akan perasaannya. Dia sendiri masih healing, teman-teman. Maka agak sukar untuk dia memberikan kamu penjelasan ke atas hubungan ini. Jika dia sendiri masih berproses, tidak pasti akan perasaannya, maka orang ini sering-seringan on off dengan kamu. Ada kalanya jika moodnya baik, dia akan datang. Ada kalanya dia bersikap dingin dan kaku, dia akan pergi. Datang dan pergi sesuka hatinya. Dan sepertinya ada kala jika kamu tidak texting si dia juga turut mendiamkan. Nah, ini kondisi seperti ini memang akan melelahkan kamu. Maka kamu kini sudah merasakan ini berjalan dengan begitu lama tanpa sebuah kepastian, kamu mulai pasrah atau bertindak untuk memasrahkan hubungan ini di tangan takdir. Kita lihatkan, setelah kamu pasrah, cuba menjauhkan dia. Apakah pula yang terjadi kepada si dia? Kamu lihat ya, letting go. Ini saya lebih merasakan energi kamu ya. Tetapi kamu lihat ya, kamu pasrah dan pergi dan ada seekor ikan lagi yang ikut di belakang. Ini menunjukkan apa? Ikan ini adalah sesuatu yang juga merupakan energi, tenaga, livelihood yang menunjukkan orang ini sering-seringan terkoneksi dengan kamu. Kamu berpasrah ingin pergi dan ada seekor ikan lagi yang, teman-teman, kalau kita lihatkan kepada konsep haiwan ya, yang betina selalunya memang lebih besar daripada yang si jantan, yang bermaksud tidak kiralah sama ada kamu seorang wanita atau lelaki yang menonton, wanita bertindak untuk memasrahkan hubungan ini dan sepertinya si cowok mungkin tidak bersedia untuk melepaskan. Masih terkoneksi, teman-teman. Walaupun di sini kamu sudah letting go. Ingin melepaskan hubungan ini tetapi masih bersama. Tidak kiralah ya sama ada kamu yang menonton adalah seorang lelaki atau wanita di sini. Seperti energi yang sering terkoneksi di antara satu sama lain. Sering-seringan teringatkan satu sama lain, merindukan satu sama lain, seperti ingin mendengar kabar berita dari orang ini. Nah, kita lihatkan, apakah reaksi pertama daripada si dia setelah kamu mulai menjauh, mendinginkan hubungan dan memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Kita lihatkan, apa yang berlaku dengan dia setelah kini kamu mungkin ya membatasi komunikasi, tidak begitu banyak mengabari si dia, ataupun kamu bertindak untuk silent treatment, mendiamkan dia. Kita lihatkan, bagaimanakah kondisi dia setelah kamu mulai menjauh dan memasrahkan
hubungan ini? Apakah yang sedang berlaku kepada si dia saat ini? Bagaimanakah dia menjalankan sehariannya? Okay, ada satu kad yang keluar di sini. Discovery. Wow. Teman-teman, orang ini sepertinya ya, walaupun kamu mendiamkan dia ya, sepertinya dia juga turut mendiamkan kamu ya. Ini yang membuatkan kamu benar-benar hancur. Kerana sebenarnya kamu ingin ya sebuah tindak balas daripada dia, tetapi sepertinya orang ini seperti masih dalam sebuah sesi pencarian. Akhir-akhir ini dia seperti dalam kesepian, kesunyian, melayan ego si dia apabila kamu tidak mengabari ya. Dia seperti menemukan sebuah pencarian jati dirinya. Dia menyedari sebenarnya dia sering-seringannya ada kamu di hatinya. Dia menyedari tidak ada orang setulus kamu yang benar-benar menyayangi dia. Kamu lihat ya, ada kamu di hatinya di sini. Perasaan yang masih berbunga. Tetapi orang ini yang peliknya dia diamkan sahaja. Dia seperti tidak banyak bertindak ketimbang kamu, tidak banyak memperjuangkan hubungan ini. Ini yang membuatkan kamu pasrah ya, dan agak fed up dengan sikap si dia yang hanya membiarkan kamu sahaja yang memperjuangkan dia. Tetapi saya melihatkan dalam renungan si dia, dia masih memikirkan kamu di dalam sehariannya. Orang ini banyak berdoa. Apakah beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang spiritual teacher, seorang guru agama dan sebagainya, ataupun seorang yang sangat kuat beribadah? Orang ini sering mendoakan kamu, teman-teman. Dia sebenarnya tidak mau putus dengan kamu dan sering berdoa kepada Tuhan agar ada jalan yang diberikan, ada petunjuk yang diberikan di dalam hubungan ini. Kita lihat lagi ya bagaimanakah dia melalui sehariannya tanpa kamu apabila kamu sudah mulai pasrah akan hubungan ini. Wow, completion teman-teman. Beberapa di antara kamu bukan sahaja berpasrah dengan diam, tetapi benar-benar berpisah ya, memutuskan untuk mengakhiri hubungan ini dengan dia. Kamu tahu teman-teman, apabila kamu melakukan ini, sama ada dia mengetahui ini ataupun tidak atas tindakan kamu ya, maksudnya sama ada kamu memutuskan dengan memberitahu dia atau mendiamkan dia, dia seperti sangat terkesan. Dia menyedari perubahan sikap yang kamu berikan di dalam hubungan ini. Dia menyedari kamu mulai cuek, mulai dingin, mulai seperti merajuk, mendiamkan dia, silent treatment. Seseorang yang mungkin ya, so friendly like yourself, suka berbual, suka berbicara, tiba-tiba mendiamkan suasana, mendiamkan dia, tidak berkata-kata, tidak mengabari, kurang texting. Sudah mulai lambat membalas textingan dia, contoh. Dan dia merasakan semua, dia ada kesedaran teman-teman. Dia mulai berfikir dan merasakan akan perubahan kamu di hatinya. Saya merasakan dia tidak dapat menerima ini. Dia mulai mengaitkan dengan past life. Bukan past life, maksud saya hubungan masa lalu si dia dengan orang masa lalu. Dia mulai mengaitkan, mengapa sering-seringan ya, kini dia pula ditinggalkan oleh kamu. Kenapa dia sering ditinggalkan? Sekarang dia mulai discovery. Dia mulai menyedari yang salah silap tingkah lakunya yang menyebabkan, yang mengakibatkan seperti ini. Dia mulai menyedari ini mesti something is wrong ya dengan dirinya, yang membuatkan semua bekas-bekas kekasih kamu turut mendiamkan dia. Perkara yang berulang. Dan dia merasakan dia harus bangkit kembali, mentransformasikan situasi ini. Kerana sepertinya orang ini tidak mahu ya kehilangan kamu. Dia merasa cukuplah ya setakat ini, selama ini dia dikecewakan di hubungan di masa lalu, dan dia tidak sanggup jika dia harus bersemuka dengan kenyataan yang dia bakal kehilangan kamu. Dia merasakan kamu begitu berharga buat si dia dan dia tidak mahu kehilangan kamu. Kamu dengan dia berjaya making a difference sehingga orang ramai ya dapat melihat kebahagiaan di antara kamu dan dia. Apabila berbual itu nyambung dan sebagainya. Ada kebahagiaan, kenyamanan yang dirasakan dengan kamu. Self-worth, wow. Teman-teman, ini membuatkan dia mulai mempersoalkan nilai, harga dirinya. Mengapakah sering-seringan ya, kamu lihat ya, kerusi ini ditinggalkan tanpa ada orang yang duduk di atasnya. Perkara ini berulang di dalam hidupnya. Dan dia walaupun masih healing the past ya, cuba menyembuhkan luka di masa lalu,
Kini dia merasakan perkara sama berulang. Dia mulai bertanyakan dirinya, apakah dia ini benar-benar tidak berharga di mata sesiapa pun. Padahal dia tidak sedar, teman-teman ya. Ini adalah akibat daripada tindakannya sendiri. Kerana kenapa, teman-teman? Dia seorang pekerja keras yang mengutamakan pekerjaan. Dia sangat mengutamakan cari uang. Sangat mengutamakan kestabilan. Sehingga cenderung menepiskan cinta, menepikan kamu. Ini membuatkan seperti dia fikir, teman-teman, jika dia biarkan saja, kamu pasti akan terus-terusan memperjuangkan dia. This is where this person make that mistake, ya. Ini adalah kesilapan dia yang tidak dia lihat. Tanpa disedari, kamu lihat ya. Dia lalu depan kerusi ini. Kini kerusi ini sudah tidak ada orang yang menunggu, menanti si dia. Dia merasakan kesepian ya. Kerusi yang selalunya ada kamu duduk bersebelahan di hadapan dia. Kini sudah kosong. Dia mulai mempertikaikan self-worth ya. Mengapa hidup dia begini? Apakah dia ini tidak bernilai, tidak ada value-nya di mata kamu, di mata orang? Seperti dia mempersoal atau mempertikaikan isu ini. Kita akan lihat lagi. Bagaimanakah dia menjalankan sehariannya, kondisi dia ya. Kita lihatkan. Perfection, wow. Ya teman-teman, dia seorang yang sangat perfect. Sangat menyukai perfection. Dan dia merasakan ya, kamu ini seperti memenuhi kriteria si dia. Di mata dia, kamu ini sangat perfect, sangat sempurna. Dan saat ini dia merasakan dia kehilangan kesempurnaan ini. Seharian yang dia jalankan sekarang ini sudah tidak sempurna seperti dulu. Dulu ada orang yang mengambil berat akan dirinya, cuba mengabari, bertanyakan kamu sudah makan, kamu buat apa, kamu kerja, kamu baru pulang dari kerja, bla bla, so on and so forth ya. Tetapi kini kesempurnaan itu sudah seperti, kamu lihat ya, tidak ada kata-kata itu didengarkan lagi dari kamu. Sudah hilang kesempurnaan itu. Hari-harinya hanya dijalankan dengan perasaan yang membosankan, monoton. Dia merasa sangat kehilangan kamu. Walaupun kamu pasrah dan meninggalkan hubungan ini, nah di sini kamu mungkin bertanya, teman-teman, tetapi bagaimana Kak, jika saya ingin menyambungkan kembali hubungan ini, tetapi sudah diblokir, ataupun dia hilang entah ke mana? Teman-teman agak sukar ya, benda ini sangat complicated. Kita tidak akan pernah tahu bagaimana pihak lain berfikir. Kerana we cannot go into other people's mind. Kita tidak boleh berfikir dari pihak dia. Kita tidak tahu apa yang berlaku di pihak dia yang menyebabkan dia memblokir, menghilangkan diri. We will never know. Dan selalunya teman-teman ya, sangat wajar kamu merasakan, sudah tentu dia tidak mahu kamu lagi ya, kerana dia memblokir, menghilangkan diri. Teman-teman, kita boleh buat assumption, our own assumption, surmising anything ya, membuat spekulasi sendiri. Tetapi kita tidak akan pernah tahu apa yang berlaku. Mungkin keadaan jedah ini adalah keadaan yang dibenarkan oleh alam semesta bagi kamu dengan dia untuk introspeksi diri, ya, untuk memperlihatkan. Kita tidak pernah akan tahu apa yang berlaku di pihak dia sehingga dia menghilangkan diri, sehingga dia memblokir kamu. Tetapi saat ini jika saya lihatkan ya, orang ini menjalankan hidupnya seperti biasa, tetapi dari sisi hatinya dia merasakan kekosongan itu. Kerusi ini sudah tidak ada orang yang duduk di atasnya. Bangku ini, kerusi ini adalah kerusi kamu. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Banyak soalan yang tidak terjawab di sini. Expansion. Nah, orang ini teman-teman mungkin akan pergi cuba melakukan sesuatu di dalam kehidupannya. Mungkin ingin mengembangkan perusahaannya, perniagaannya, bisnes dia, memperbaiki status kehidupan dia, menstabilkan kondisi keuangan dia dan apa saja. Di sini orang ini bercita-cita, banyak yang ingin dia lakukan. Maka ada kalanya dia hanya fokus at one thing at one time. Maksudnya apa yang perlu difokuskan dahulu. Apa yang tidak begitu perlu difokuskan, difikirkan kemudiannya. Nah, di sini this is where dia akan kehilangan kamu. Kerana jika kamu tidak memahami dia, sudah pasti ya hubungan akan jedah. Kerana sepertinya hanya kamu yang memperjuangkan dia. Orang ini sepertinya sangat mempercayai akan cinta kamu. Terlalu mempercayai sehingga dia mempunyai sikap untuk mengabaikan kamu dan tidak mengendahkan akan perasaan kamu di sini. Membuatkan kamu lelah, capek dan
maka kamu pasrah. Kamu ingin bertindak untuk pergi dan memutuskan sahaja hubungan ini ya. Di sini saya merasakan kamu berdiri dengan seorang yang sangat bercita-cita tinggi. Banyak impian dia yang ingin dia kejar. Kita lihat lagi teman-teman. Balance. Walaupun sedemikian teman-teman, saat ini dia cuba mengimbangi ya. Saya merasakan kondisi di dalam keluarganya, kehidupannya ya, tidak begitu baik-baik sahaja. Kamu lihat di sini, jika dia mempunyai pasangan, pasangannya tidak happy, anaknya tidak happy, keluarganya tidak happy, rakan-rakannya juga tidak gembira, membuatkan dia terpaksa mengimbangi kondisi bersama dengan semua orang. Dia merasakan lelah juga teman-teman, capek untuk menjaga perasaan orang lain, perasaan kamu, keluarganya, pasangannya, sehingga dia sudah tidak tahu lagi ya bagaimana untuk mengimbangi semua ini. Kamu lihat ya, timbang yang diletakkan di atas bahunya ini seolah-olah berat sebelah ya. Sebenarnya tidak sama. Yang ini lebih tinggi dan ini lebih rendah. Menunjukkan apa? Keseimbangan yang sudah tidak seimbang. Dia lelah, dia capek teman-teman. Walaupun dia tahu, dia menerima hakikatnya kamu mungkin sudah pasrah, tetapi seolah-olah tidak dapat banyak yang dia lakukan di sini. Dia cuba mengimbangi segala situasi, mengimbangi perasaannya. Saya tidak melihat dia akan meninggalkan kamu. Saya cuma melihat mungkin dia hanya menyendiri dahulu, cuba mengawal situasi, mengimbangi segala sesuatu, menjaga perasaan orang banyak di sekelilingnya. Bottom of the deck teman-teman, ya, di sini ada energi keputusasaan dari dia ya. Apabila kamu sudah berpasrah, mungkin beberapa di antara kamu sudah lama tidak mengabari dia, tidak mengirimkan teks, kabar, mungkin sudah 6 bulan, 7 bulan, mungkin juga lebih lama dari itu, membuatkan dia merasakan ada energi putus asa. Orang ini mempunyai keegoan yang sangat luar biasa. Walaupun dia mencintai kamu dan memendamkan perasaan ini, semakin hari semakin besar, tetapi dipendamkan saja. Dia seolah-olah ingin memerhatikan kamu, melihat bagaimana kamu kedepankan hubungan ini. Dia seperti ingin kamu lead. Seperti ada sesuatu yang membuatkan dia seperti tidak berani untuk bertindak dahulu. Nah, ini adalah masalahnya, membuatkan kamu benar-benar pasrah di sini. Teman-teman, kita akan gunakan tarot deck ini dan kita lihatkan apakah reaksi dia setelah menyedari yang kamu sudah mulai berpasrah akan hubungan ini dan tidak lagi mengejar ataupun mengharapkan dia. Apakah reaksi dia setelah kamu benar-benar menjauh, memasrahkan hubungan ini, tidak lagi mengharapkan dia, apatah lagi mengejar. Kita lihatkan apakah reaksi dia di sini. Kalau boleh teman-teman, kita buka semua kad dahulu ya. Seperti kamu, saya juga agak penasaran. Okey, kita ada satu kad di sini, Knight of Wands. Kita cuba buka kad lagi ya. Apakah reaksi dia? Wow, Five of Cups. Kita akan cuba lihat lagi. Di sini sepertinya ada energi yang agak lucu ya. Orang ini mungkin pada tahap awalnya, setelah menyedari yang kamu cuba menjauhkan diri, mendiamkan diri, mungkin memberikan sebuah kedinginan ke atas hubungan ini, dia seperti mungkin ya mengambil motornya, kenderaannya, pusing-pusing di tempat kamu, mengunjungi tempat-tempat yang kamu kunjungi dan melihat ke kiri kanan, menoleh ke belakang, mencari-cari seperti ini ya, kamu lihat dia. Mungkin di atas motornya, kenderaannya, dia bertoleh ke belakang, melihat kamu di mana-mana, mencari kamu. Tetapi sepertinya tidak terlihat kamu di mana-mana. Kamu bukan sahaja mendiamkan orang ini. Saya merasakan beberapa di antara kamu yang memang ada pertemuan ya, bukan yang tidak pernah bertemu. Mungkin dia pergi mengunjungi tempat-tempat yang sering bertemu dengan kamu, dan kini dia merasakan toleh ke kiri, ke belakang, ke depan, kanan, kiri. Kamu tidak ada di mana-mana. Dan ini membuatkan bukan saja dia tidak dapat cari tahu, mungkin kamu bertindak untuk mendiamkan dia, tidak mengirim teks dan sebagainya. Kamu lihat ya, dia menjadi begitu sedih. Kembali terkoneksi dengan masa lalunya yang seperti ini, ditinggalkan pergi. Dia sedih teman-teman. Dia mempunyai gengsi yang luar biasa, tidak mahu texting kamu duluan. Maka apa yang dia lakukan mungkin ya, seperti saya katakan tadi, ronda-ronda di tempat kamu, ambil motornya, kenderaannya, pusing-pusing, tetapi tidak melihat kamu. Cuba mencari signal.
Tetapi apabila mengunjungi tempat-tempat yang selalu kamu kunjungi dan kamu tidak kelihatan di situ, dia begitu sedih, tidak bersemangat. Ini membuatkan dia benar-benar bingung, sedih. Ada beberapa energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang. Apa yang ingin saya sampaikan sebenarnya, orang ini mencari-cari, tetapi tidak berkomunikasi dengan kamu melalui teks, WhatsApp ataupun sebagainya tetapi dia datang secara fizikal untuk mencari kamu dan kamu tidak terlihat di mana-mana. Ini sangat membingungkan dia. Saya merasakan orang ini sudah ronda-ronda on off, datang dan pergi, mungkin mengelilingi kawasan rumah kamu, dan ini membuatkan dia benar-benar hancur kerana kamu tidak keluar rumah. Kamu tahu mungkin dia akan mendekati kawasan rumah kamu dan kamu sengaja tidak mahu keluar rumah, seperti ingin membuatkan dia merasa kesedihan kamu dan kini dia benar-benar merindukan kamu. Dia agak bingung akan situasi ini dan cuba mencari tahu, ada sisi penasaran, ingin kepo ke manakah kamu pergi, apakah yang kamu lakukan di rumah dan sebagainya. Mengapakah sebelum ini kamu begitu giat di social media, tetapi kini kamu seperti lebih mendiamkan, mendinginkan hubungan ini. Dia seperti ingin cari tahu akan keberadaan kamu dan sebagainya. Kita lihat lagi teman-teman. Di sini ada Ten of Cups. Beberapa di antara dia di sini mungkin hanya datang dan pergi kerana di sini terjelas, sangat jelas kelihatan kamu mungkin sudah berpasangan. Ada yang sudah mempunyai anak di sini atau mempunyai cucu. Ini membuatkan orang ini seperti curi-curi datang dan pergi. Mungkin salah satu sudah berfamily, ada family di sini. Apakah dia sudah berpasangan atau kamu yang sudah berpasangan? Maka cara dia memantau kamu seperti curi-curi datang, curi-curi pergi, ronda-ronda, pusing-pusing. Tetapi tidak berani mengutuskan sebuah teks. Takut teman-teman, jika kamu mempunyai pasangan, contoh mungkin pasangan kamu akan melihat textingan dari si dia, atau mungkin dia juga mengenali pasangan kamu, something like that teman-teman atau kamu mengenali keluarga si dia. Saya melihat orang ini juga turut mengenali keluarga kamu seperti ada koneksi kekeluargaan, seperti saling mengenali keluarga masing-masing. Ini membuatkan seperti cinta sembunyi-sembunyi. Hanya kamu dan dia sahaja yang tahu. Apabila kamu memasrahkan hubungan ini teman-teman dia memang cuba cari kamu. Tetapi dia sangat takut mungkin ada family yang akan memantau, maka dia sangat hampa. Five of Cups menunjukkan sangat sedih, kehampaan apabila tidak dapat melihat kamu, mungkin dari kejauhan. Di sini saya merasakan kamu sudah tidak mahu dia lagi. Kamu benar-benar menguatkan hati kamu dan kamu seperti tidak mahu lagi membalas cinta dia. Kamu benar-benar, Queen of Wands menunjukkan kamu bersikap tegas dan ingin menjadi diri kamu sendiri. Kamu tidak mahu seperti terus-terusan bergantung dari segi perasaan dengan orang ini. Tetapi kelihatannya orang ini masih sangat tertarik akan diri kamu. Dia seperti tidak dapat melepaskan kamu kerana kamu adalah sosok seorang gadis atau pria yang dia cari selama ini. Pada dia teman-teman, kamu ini adalah seorang sosok yang sangat menarik. Maka dia masih tertarik akan diri kamu, tetapi kamu sudah sepertinya tidak mahu melayan lagi si dia ini. Mungkin apabila contoh dia pergi ke tempat-tempat yang kamu sering kunjungi atau pergi ke kawasan rumah kamu, kamu seperti menyembunyikan diri kamu di rumah. Kamu tidak mahu keluar, tidak mahu memandang ke arah dia. Ataupun jika benar kamu pernah di luar, dia nampak kamu hanya akan menoleh ke arah yang bertentangan, seolah-olah kamu tidak ternampak dia. Kamu sengaja melakukan ini walaupun hati kamu benar-benar sakit dan merindukan dia. Tapi kamu menguatkan hati kamu dan tidak mahu memandang ke arah dia. Kamu tahu teman-teman, beberapa di antara kamu yang melakukan ini dia benar-benar tersinggung. Orang ini tidak suka jika tidak diendahkan. Jika kamu tidak mengendahkan dia, he doesn't like to be ignored. Dia memang tidak suka jika kamu tidak mengendahkan dia atau tidak say hi, tidak memandang ke arah dia, membiarkan dia sahaja. Dia seolah-olah benar-benar terasa di hatinya. Seperti dia merasakan kamu benar-benar bersikap tegas kali ini dan kamu seperti tidak mahu lagi membalas cintanya. Kamu benar-benar berfikir kamu menjadi seorang sosok wanita yang kuat, seorang lelaki yang kuat, semangat kamu kuat dan kamu berfikir kamu tidak mahu terus-terusan diikat dari segi perasaan oleh orang ini. Seperti perasaan kamu ini, jika kamu tidak menguatkan diri, kamu hanya seperti dipenjarakan
dari segi perasaan ya oleh orang ini, maka kamu cenderung menguatkan diri kamu supaya kamu tidak terus-terusan ya diikat dari segi perasaan oleh si dia. Maka kamu telah menguatkan semangat kamu untuk hanya to ignore him ya, or ignore her. Di sini teman-teman, lebih kamu tidak mengendahkannya, lebih dia merasakan kesedihan, lebih membuatkan dia datang dan pergi, dan kini dia berusaha, berpelbagai usaha untuk mendapatkan perhatian kamu kembali. Di sini ada benar-benar energi lucu teman-teman. Dia cuba melakukan pelbagai sesuatu ya, hanya untuk mewujudkan agar kamu memandang kembali ke arahnya. Agak lucu energi di sini ya. Seperti dia cuba memujuk tetapi tidak kelihatan seperti itu. Kerana dia tahu kamu benar-benar ingin pergi ya. Kita akan lihat lagi reaksi si dia ketika kamu memasrahkan hubungan ini. Menjauhi dia, bertindak untuk tidak mengejar atau berharap dari si dia ini. Bagaimanakah reaksi dia? Baik, kita tarik saja kad ini teman-teman ya. Six of Pentacles, wow. Teman-teman, orang ini benar-benar sayangkan kamu ya. Itu yang boleh saya katakan. Dengan kamu ada balance, keseimbangan dengan kamu di sini. Dia, saya merasakan saat ini masih menyayangi kamu dan cuba mengimbangi rasa sayang ini kepada kamu. Kamu lihat ya, cowok ini masih memandang ke arah sini ya. Dan kamu duduk di sini tidak mahu memandang ke arah dia. Dan dia memandang ke arah kamu. Ini menunjukkan apa? Kamu lebih kepada siapa teman-teman? Ten of Cups. Kamu lebih kepada keluarga kamu, anak-anak kamu, cucu kamu. Kamu lebih seperti, biarlah, pasrahkan saja. Lebih baik fokuskan kepada anak-anak, cucu, keluarga. Biarkanlah dia. Selama ini kita perjuangkan dia pun, dia bukannya dia acuh tak acuh, tidak membalas perasaan. Kini dia memandang ke arah kamu. Kerana keseimbangan itu bersama dengan kamu. Orang ini sedar kamu banyak memberi. Memberi tanpa tanpa ada ekspektasi atau meminta timbal balik daripada si dia. Dia memandang ke arah kamu kerana dia tahu kamu banyak memberi dukungan, support. Ada pemberian-pemberian yang kamu berikan kepada dia yang benar-benar menyentuh hatinya. Tidak kira lah ya, itu uang yang banyak ataupun sedikit. Dia benar-benar tersentuh dengan pemberian kamu. Dia tahu saat ini dia menyakiti kamu. Kamu lihat gambar ini, sangat lucu. Tetapi kamu memandang ke arah sini ya. Kamu memandang ke arah Ten of Cups. Kepada keluarga kamu, anak-anak, cucu, pasangan kamu. Kamu seperti tidak mahu begitu melayani sikap keanak-anakan si dia. Tetapi dia memandang kamu, masih mengharap. Saya melihatkan orang ini kerana kamu harus sedar teman-teman. Dia mencintai kamu secara perlahan-lahan. Kerana harus healing the past. Maka dia masih memproses semua perasaan ini. Apakah benar ya perasaan ini bukan sebatas crush on you? Crush itu seperti hanya cinta berlandaskan emosi sesaat atau ini benar-benar cinta? Dia masih cuba memproses ini. Kerana selalunya teman-teman, if you have a crush on somebody, crush itu seperti hanya sebatas menyukai ketertarikan fizikal dan sebagainya, selalunya paling lama dalam 4-5 bulan. Tetapi apabila kamu benar-benar jatuh cinta, selalunya perasaan ini akan berkekalan ya, sampai bertahun-tahun lamanya. Jika orang ini selepas 1-2 tahun masih merindukan kamu, barulah dia menyadari dia sudah falling in love dengan kamu. Kamu jelas teman-teman? Nah, khususnya jika dia seorang cowok, dia akan mengambil waktu untuk memproses ini. Tetapi jika dia seorang cewek yang kita bincangkan, dia memang sedar ada api-api cinta yang menyala buat kamu. Tetapi mungkin di sini ada kondisi hubungan yang bersegi-segi. Kamu sesuaikan pembacaan ini. Di sini teman-teman, saya merasakan dia sangat menyayangi kamu. Dan dia masih menyayangi kamu. Ada rasa serba salah dari orang ini, seperti perkataan yang lebih tepat untuk saya jelaskan ya. Don't know what to do. Dia tidak tahu bagaimana untuk bereaksi, memberikan sebuah aksi atau untuk react towards hubungan ini. Orang ini seperti kayu teman-teman, seperti dia tidak tahu apa yang harus diutarakan. Bagaimana untuk memperbaiki hubungan ini. Jika kamu diam, dia turut diam. Maka ini menyukarkan keadaan hubungan ini teman-teman. Ini kita lihat lagi. Setelah kamu memasrahkan hubungan ini, nah teman-teman, Two of Cups teman-teman.
hati dia masih bersatu dengan hati kamu. Dia masih memikirkan kamu di sini. Saya juga menangkap ada cinta yang same sex love di sini, teman-teman, ya. Kerana pembacaan saya senantiasa terbuka kepada semua jenis perhubungan, di sini saya menangkap ada same sex love, ya. Yo, teman-teman, walaupun agama kita tidak membenarkan ini, tetapi saya menangkap ada cinta yang sama seks, wanita-wanita, lelaki-lelaki. Nah, saya tidak akan ke arah itu, tetapi saya menangkap energi itu di sini. Dan saya merasakan ada keserasian, saling mendukung, penyatuan hati. Orang ini masih memikirkan kamu, ya. Balancing. Kamu lihat kat tengah ini, ya. Six of Pentacles bersebelahan dengan Queen of Wands dan juga Two of Cups. Saya juga merasakan ada penglibatan seorang perempuan tua. Nah, di sini saya tidak pasti kerana ini adalah court card. Sama ada ini ibu kamu atau ibu mertua. Kamu sesuaikan. Seorang sosok orang tua yang saya merasakan memberikan kesan ke atas hubungan ini, menyebabkan kamu dengan dia saling berjauhan. Apakah orang tua ini turut ikut campur dan tidak merestui hubungan ini? Atau di sebaliknya dia merestui, ingin orang ini cepat-cepat bernikah dengan kamu, tetapi ada sesuatu yang menghalang. Nah, ada dua energi yang berbeza. Tapi saya lebih menangkap sosok orang tua ini seperti tidak merestui hubungan ini. Maka dia ini seperti mendengar, ya, seorang anak yang baik, mendengar kata-kata orang tuanya dan seperti sangat terpengaruh akan kata-kata keluarganya di sini. Ini juga membuatkan kamu lelah. Maka kamu berpasrah, ya, terhadap hubungan ini. Nah, kamu lihat, teman-teman, ini benar-benar membuatkan kamu pissed off, ya. Merajuk. Kamu lihat kondisi gadis ini di sini. Sama ada kamu seorang lelaki atau wanita yang menonton, ini membuatkan kamu begitu fed up, ya. Kerana dia begitu menuruti kata-kata keluarganya. Tidak mahu mendengarkan kata hatinya. Padahal cinta itu di antara kamu dan dia. Memang ada perbezaan di antara kamu dengan dia di sini. Saya merasakan di tahap awal hubungan ini, ya, kamu dengan dia baik-baik saja. Cinta itu begitu kuat. Ada jembatan yang kuat. Cinta, the bridge of love. Jembatan cinta yang sangat kuat di antara kamu dengan dia pada tahap awal hubungan ini. Tetapi secara perlahan-lahan, seperti ada campur tangan di luar, ya. Ada sosok seorang tua di sini, wanita, teman-teman. Saya tidak pasti. Yang membuatkan dia begitu influence, ya, terpengaruh dan ataupun tidak mendengar kata-kata hatinya. Ini membuatkan kamu benar-benar kecewa di sini. Dan bagaimanakah reaksi dia setelah kamu berpasrah? Dia ikut sahaja cara keluarganya, teman-teman. Dia seperti tidak memperjuangkan kamu. Walaupun dalam hatinya sebenarnya, ya, hatinya yang paling dalam, dia masih menyimpan rasa sayang ini kepada kamu. Tapi saya tidak tahu, ada sangat terkesan, ya, sangat terkesan dengan penglibatan sosok orang tua ini. Apakah dia mendengar kata ibunya, mertuanya? I don't know, you guys. Atau kakaknya, jika orang tuanya sudah tidak ada, ya. Ada seseorang atau makciknya. Saya tidak tahu, teman-teman. Kita lihat lagi, ya. Reaksi dia. Mungkin juga beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seseorang yang pernah bekerja sama dengan kamu. Rakan sekerja, partnership, ya, business partner, begitu, teman-teman. Dan saya melihatkan setelah kamu pasrah akan hubungan ini, ya, dia seperti ingin mencari solusi. Walaupun dia sangat terpengaruh dengan keluarganya atau sosok orang tua ini, dia seperti cuba memperbaiki keadaan ini secara perlahan-lahan. Kamu lihat, fikiran dia masih terfokus. Dia masih memikirkan kamu. Ace of Swords. Walaupun kamu sudah mulai pasrah hubungan ini, dia masih memikirkan kamu di sini. Fikirannya seperti, sebenarnya dia sepemikiran dengan kamu. Orang ini mementingkan kamu di hati dan pikirannya, tetapi ada pengaruh-pengaruh luar yang membuatkan hubungan ini jadi sangat complicated. Penglibatan keluarga dan sebagainya. Kamu kini benar-benar pasrah. Dari segi perasaan dia masih menyayangi kamu, tetapi tidak ada tindakan. Yang cuma rencana yang dia rencanakan, cuba mencari solusi, cuba memperbaiki jembatan yang sudah roboh ini, ingin mendapatkan kepercayaan kamu kembali. Tetapi dia sedar, kamu benar-benar sudah tidak mahu lagi. Seperti kamu tidak mahu lagi melayan, ya, kerana ada perasaan marah dari kamu yang saya tangkap. Ataupun benar-benar kecewa dengan tindakan dia.
Maka reaksi dia teman-teman, ingin datang kepada kamu juga ada takutnya. Tapi dia memikirkan kamu. Apabila dia memikirkan kamu di sini, apa yang terjadi adalah koneksi ya. Energi dia terkoneksi dengan energi kamu. Maka ini juga membuatkan kamu galau teman-teman. Memikirkan satu sama lain. Walaupun kondisi ini seperti hubungan kamu ya, sedang berada di atas air yang bergejolak ini, tapi kamu lihat cara dia duduk. Posisi seorang raja yang duduk di atas tahta ini. Kerana penglibatan keluarga, seseorang tua yang tidak menyetujui hubungan ini, dia masih tetap duduk di atas air yang bergejolak ini. Dia tetap di posisi duduk yang menunjukkan perasaan dia kepada kamu seperti kad ini. Sangat dalam, perasaan dia besar. Saya menangkap orang ini mempunyai perasaan yang begitu besar kepada kamu. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang wanita atau lelaki yang sudah agak berusia. Yang pasti orang ini mungkin 1, 2, 3 tahun atau lebih tua dari kamu atau sepantaran dengan umur kamu. Perasaan ini dipendamkan saja. Dipendamkan saja. Walaupun dia sibuk bekerja di ladangnya, di pertaniannya, apa yang pun yang dilakukan, dia memikirkan kamu. Kamu ini seperti sumber kekuatan si dia. Nah, apabila kamu pasrah, dia sedih. Dia merasakan kesepian. King of Cups ini menunjukkan seorang raja yang kesepian, yang sebenarnya memerlukan dukungan emosi dari kamu ya. Kamu lihat dia cuba mengimbangi. Tidak tahu apa yang perlu dilakukan dalam keadaan sedih. Memakai pakaian clown, pakaian joker ini ya. Clown ini apa ya? Aduh, seorang yang suka membuat lawak teman-teman ya. Dia seperti fasad, seperti menjadi orang lain yang bahagia, menunjukkan ciri-ciri kebahagiaannya, tetapi itu semua ditutupi dengan topeng. Sebenarnya dia kesepian di dalam hatinya. Tapi apa yang ditunjukkan adalah kegembiraan ya. Kalau kamu lihat muka clown teman-teman ya, like McDonald clown kan ada senyuman yang begitu lebar, tetapi apabila kamu remove makeup itu sebenarnya di sebalik topeng yang dipakai, dia seorang yang sangat sedih. Cuba mengimbangi semua orang dan ada orang yang terluka di sekelilingnya. Dia lelah untuk trying to please everybody. Dia lelah terpaksa membahagiakan semua orang di sini. Cuba mengimbangi kamu, keluarganya, pasangannya. Dia lelah, tidak dapat memberikan keputusan dengan secepat mungkin. Ada energi menunggu. Apabila kamu pasrah, dia menanti saja. Dia seperti ingin pergi tetapi tidak mampu berundur. Orang ini sepertinya belum berundur dan belum maju dalam hubungan ini. Saya melihatkan dia hanya mengalihkan segala tumpuan, terpaksa fokuskan kepada pekerjaan, seperti tidak mahu memikirkan sangat hubungan ini. Tetapi jauh di lubuk hatinya terdalam, apabila kamu mulai pasrahkan hubungan ini, dia kesepian, kesedihan, masih memegang emosi cinta untuk diri kamu. Kerana dengan kamu ada savoring pleasure. Orang ini sangat bahagia dengan kamu. Mungkin beberapa di antara kamu ya, saya menangkap energi yang agak lucu ya. Untuk kamu dengan dia yang pernah bersentuhan. Tidak untuk yang belum berhubungan fisik ya. Kamu mungkin pernah bermandi bersama dengan orang ini. Mandi bersama. Sama ada dalam bathtub ini. Ya, bathtub ini teman-teman. Ataupun pernah mandi dengan orang ini. Ada memori-memori indah dengan si dia. Dan dia memikirkan ini. Despondence ini menunjukkan energi keputusasaan dia saat ini. Kepala gila teman-teman, jadi gila dibuatnya. Dia tidak tahu. Kamu lihat, tidak tahu bagaimana ya. Pegang kedua-duanya dengan kuat. Jika tidak berhati-hati, satu akan jatuh. Kena mengimbangi kedua-dua ini dengan baik sehingga kakinya terangkat hanya untuk mengimbangi posisi kekeluargaan antar keluarga dia, keluarga kamu. Dia di posisi menunggu dan hanya menjalankan tugasnya. Sebenarnya ada kesedihan di hatinya buat kamu. Perasaan dia sangat dalam untuk kamu di sini. Teman-teman, saya menarik energi api yang terkuat di sini. Aries, Leo, Sagittarius, khususnya Leo yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Yang selebihnya kita ada Aries, Leo, Sagittarius. Kita juga ada Pisces kuat, teman-teman ya. Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius, dan Capricorn, Taurus, Virgo. Semua zodiak hadir dalam pembacaan kali ini. Orang ini masih memikirkan kamu. Walaupun keadaan kondisi hubungan kamu terumbang ambing ya, dia tetap, perasaan dia tetap bertahan. Air ini bergejolak, kamu boleh lihat wave ya di air ini. Dia tetap duduk dengan keadaan yang stabil. Dia cuba menstabilkan perasaan dia untuk kamu. Tetapi dia memendamkan ini.
Ada kesedihan, kesepian daripada hatinya buat kamu, teman-teman. Saya terfikir ya, teman-teman, saat ini, apakah dia ingin memutuskan kamu setelah kamu pasrah? I don't think so, you guys. Saya tidak merasakan itu. Orang ini mungkin akan mencintai kamu buat selama-lamanya tanpa memiliki kamu di sini. Kita lihatkan, teman-teman, melalui pembacaan hari ini berlandaskan reaksi-reaksi dia apabila kamu sudah memasrahkan hubungan ini. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu jika kamu dengan dia sudah kurang berkomunikasi, memblokir dan sebagainya? Apakah yang dia ingin sampaikan kepada kamu saat kamu klik video ini? Kad ini terjatuh. I'm so confused. Ada energi kebingungan. Tadi saya ada menyebut dia daripada Two of Pentacles. Dia tidak tahu bagaimana untuk bereaksi. Don't know how to react. Buat yang ini tak kena, teman-teman. Reaksi yang seperti ini tidak kena. Ada sahaja yang tak kena. Seperti dia tidak tahu nak bertindak bagaimana. Apakah tindakan yang tepat kepada kamu? Seperti ketidakpastian, confused, keraguan. Dia terbelenggu dengan keadaan ini. Tidak mahu kehilangan kamu, ya. Saya menarik energi, dia tidak mahu kehilangan kamu. Dia membiarkan kamu memasrah hubungan ini. Dia menyedari yang dia banyak melelahkan kamu dengan sikap yang ketidakpastian dari si dia. Tetapi dia confused dengan perasaannya kerana semakin hari semakin jatuh cinta. Semakin kamu mendiamkan dia, energi dia semakin tertarik dengan energi kamu. Law of attraction. Kita lihat lagi, teman-teman. I'm sorry, but I love you. Nah, kamu lihat, teman-teman. Saya tarik depan kamu di sini. I'm sorry, but I love you. Dia meminta maaf ya dengan sikap bodohnya si dia. Acuh tak acuh. Datang dan pergi. Tidak memberikan kepastian. Kerana keraguan yang dia miliki di dalam hatinya. I'm sorry. Dia sangat sedih, teman-teman, saya lihat ya. Kerana keraguan yang dia sendiri tidak pasti akan perasaannya. Tetapi dia sedar. But I love you. Yang dia sedar ini, yang tidak sedar atas ini. But I love you. Dia mencintai kamu. Saya rasa sesuatu ini dia tidak pernah diungkapkan kepada kamu, ya. Mungkin kamu boleh menarik daripada reaksi body language-nya, tetapi saya rasa dia tidak pernah mengutarakan yang dia mencintai kamu. Mungkin orang ini memakai topeng, menyembunyikan perasaan dia kepada kamu. Dia mencintai kamu, itu yang pasti. Kita lihat lagi, ya. Please don't forget me. Nah, jika kamu menjauh saat ini, kamu pasrah, bagaimana dia? Dia mengharapkan agar kamu, please don't forget me. Apapun yang kamu lakukan, orang ini seperti mencintai kamu tanpa syarat. Unconditional love. Dia tidak mahu kamu lupa akan dirinya. Dia tidak mahu kamu melepaskan dia pergi. Maka dia berharap, teman-teman, kamu tidak akan melupakan si dia. Apapun yang kamu lakukan, ya, mungkin kamu keluar dengan orang lain, dia mengharapkan masih ada perasaan ini untuk si dia. Jangan lupakan dia. Orang ini mengingati segala bantuan-bantuan yang kamu berikan kepada dia, sama ada dukungan emosi ataupun pemberian dari kamu. Teman-teman, dia merasakan you deserve someone better than me. Ini adalah feeling insecurity dia yang membuatkan dia confused. Dia merasakan mungkin, ya, dia tidak dapat memberikan kamu kebahagiaan yang kamu inginkan. Dia merasakan seperti rendah diri, ya. You deserve someone better than me. Dia seperti 50-50. Apakah dia yang terbaik untuk kamu atau kamu lebih pantas mendapatkan yang lebih baik dari dia? Ini seperti sangat sedih untuk melepaskan kamu. Tetapi orang ini sepertinya mendoakan akan kebahagiaan kamu. Jika kamu benar-benar pergi, dia mungkin akan mengikhlaskan. Tetapi tidak, dari hatinya masih memegang, ya. Memegang emosi cinta itu untuk kamu, ya. King of Cups ini biasanya cinta itu sangat dalam. Seseorang yang tidak akan melupakan kamu dengan begitu mudah. Kita lihat lagi, teman-teman. I can't handle any more heartbreak. Nah, benar kan? Dia banyak mengalami healing the past. Cinta yang benar-benar yang mengecewakan dia berkali-kali di masa lalu. Maka ini sesuatu yang sudah lagi dia tidak boleh handle, teman-teman. Jika kehilangan kamu, dia benar-benar, I think, depresi, ya. Sangat susah hati. Saat ini saya merasakan dia hanya mendiamkan. Dia tidak datang kepada kamu, tidak maju, tidak mundur, tidak bereaksi, hanya mendiamkan. Nah, teman-teman, ke depannya, I'm ready. Saya rasa ke depannya akan ada sebuah tindakan dari pemikiran dia yang sudah dia rencanakan di sini, dan saya merasakan ke depannya dia akan melakukan sebuah tindakan untuk kamu. Kerana di fikirannya, teman-teman, sudah ada awal sebuah pemikiran di sini yang memikirkan kamu.
Dia sudah mengambil keputusan dan di sini ada I'm ready. Sepertinya teman-teman kita aminkan saja, kedepannya orang ini mungkin akan mengabari kamu, datang kepada kamu dan akan pastikan berbicara dengan kamu agar dapat menjelaskan kondisi hubungan ini. Kita lihatkan apakah initial-initial yang hadir dalam pembacaan kali ini. Okey teman-teman, kita lihat ya. Di sini ada huruf Q, ada huruf N, Q, Quebec, N, Norway. Ada huruf B, Bravo, P, Papa, S, Sierra, huruf Z, Zulu. Ini mungkin nama penuh, initial, nama manja, nama panggilan, nama sayang, nama yang hanya kamu dan dia tahu. Z, Zulu, U, Uniform, A, Alpha, H, Hotel. Dan terakhir sekali, kita ada huruf K, Kilo. Baik teman-teman, ini saja initial yang terbuka untuk pembacaan kali ini. Sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, yakinilah akan doa-doa kamu dan sentiasa doakan yang terbaik buat semua. Give what little you have and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys tomorrow. Bye, take good care.